Zapieronowany pieron. Jeszcze wiecie, za blank starego pierwy, jak zawdy brali moja starka Klara, dziecka by się nie opowyżyli przy ojcach, starzykach, albo ino przy jakichś cudzych powiedzieć, niegryfne słówko jernika jest zakucie, co o pieronie sam nie wspomnę. A jeszcze jo ze bracikiem, kiedy nam się coś takiego bulkło, wypsło, to by mnie zaroski od mamulki oberwali lapą albo kopyścią bez żyć. No żyć też nie szło przy majorentnych powiedzieć, albo nie dej po boczku, co by wspomnieć o dupie. Żaden z tych ojców moich kamratów, które od maluszkości w oczach kiedy znałeś, jeszcze otworniona w tęczostyści blank, nie sklinali przy dziecka. I nie byłoby sam o czym rządzić, kiedy nie to, że te roski dziecka poradzą tak sklinać, tak pieronić, i że nie jednemu staremu prykowi nikiego uchole poradzą mu świerknąć. Ja miarkuję, że te roski w telewizji i w byle jakich sajtungach idzie się tych wszystkich żadnych i fest grubelackich słówek naumieć. A też i te młode, nieopierzone mamulki i tatulki od 7 boleści nie zważują blank na to, co też jej dziecka poradzą wypytnąć. Sumek kiedyś słyszał ci taką gotka. 2 młodych żenioli zicło się sam u nas u breka przy piwie i tak jakoś ci po jakiejś chwilce roztomajtego przekazowaniu, paradzeniu tymi swoimi dzieckoma, jeden z nich godo, a lecie pozór na miano. A wiesz, Acik, jak ci to ten mój maluśki Armando poradzi już paronić i sklinać? Jego leenc, ten twój syneczek poradzi tak festelnie sklinać? Pierunić? A wiela to on też molot, pytał się ten drugi kamrat. No wiesz, zeszły miesiąc pisło mu 4 lata. Na to ozwała się kaczmorka, kierownikiem była już fest po Abrahamie. A rzekać, panoczku, to ten wasz syneczek też tak grypnie poradzi, ja? A ty dejcie spokój, paniczko Agnes. To tego jeszcze to jest taki maluśki syneczek. Dopiero mu 4 lata i rzekać by poradził. I samo cię taki prawy przykład, do czego to idzie dojść, kiedy się nie poradzi molesu by chałupie udzierżyć. Dziecka nie są sztrynk trzymane i mogą one robić, co im się no żywnie widzi. A kiedy mu na co ojce nie dali zwolą, to będzie pokazować, stawiać muki i co tam jeszcze. I sam winowate są wszystkie dojrzałe, majorentne ludzie naokoło. Przeca te roski to ani rektora, ani swojego kapelonka albo katechejtki dziecka nie słuchają i wezocy w respekcie nie mają. Blank w respekcie nie ma, no ale tości jest blank inszobojka i ja sam o tym nie chciał dzisiaj rządzić. Sztymuje mi sam, wiecie, taki jeden fal, który już kiedyś godą, ale żyk na rózeczce. Kiedyś kole naszego kościoła, kole Józefki, rumplowało ci poru gizdów, łochętoli, tak można 10 lat stali. Łoros w tym całkiem larmie i rumraju jeden najtów, jak nie wrzeszczy. Daj spokój, Jurgu, bo jak cię świtna w żyć, to ci się panienka w szybku zarośnieje. Usłyszał to ci nasz kapelunek, łapnął tego lumpa za dakel, ekleruje mu, co tak się nie godo, bo to tak i na ino żadziole klecą, a te słowecko żyć to ci jest dębie takiego bajtla srogi grzych. Żyć to jest srogi grzych. Na to ten Rojber rozwięźlił chwałecznie ci się tego kapelunka pytał. Bądź fraterku roztomieły, będą mi łoni, co jest większejszy grzech. Jak się żyknie żyć, albo jak się komu na świto dożyci. Zdjęcie go jakiś niego klukszajse. No a mnie tak po prawdzie idzie o takie najisto szykowne, takie gryfne śląskie słówecko piero.
Wiecie, rozczasu za starego pierwy, można za stary polski, tak mi to zawdy duplikowali, jedna i druga starka, szło też dziebko posknia pofarować, ale byli takie słowecka, jak nie przymierzają. Jerombol, pierombol, pierzina kandego, pierucha, ty giździe diocecki, jak się chciało kogoś posklinać, ty sto diosecko, giździorsko, marcho, berdyjo, do kupy ze bezkurcyju, no i wiele mocka inszych tak. Ale szło też szykowie powiedzieć o jakimś tam mudroku, o hopie, kiedy moruła jak ze żeleźnioka, kiedy morychtych lange Leitung, co by się endlich gibnął, co by tyrał piedronem, uwijał się drap na plot, no, co by pieronem szprajsnął. A szło też na ślimoka zawalaca lebra albo jakiegoś mamlasa powiedzieć i że śniego jest dupa w kraglu albo blankci jest on taki nieboszczyk sztruc na postojącku sorą. Kaj tym wszystkim słoweckom do tych, które idzie we internetu przeczytać albo umie od dziecek, a teroski najbardziej to od dziążków. U mnie tam na szpilplacu przy mojej 17 jak niego z Lodechtora, o moja 17, kiedy mi się wypsło, blank ze gęby wypukło, kiedy niego z takiego rektora prądkim albo i Friederbiksum nachytł. Miarkujecie, co jo krajzuje metlum belekaj, metlum se tak belekaj i na obko, bo chce dojść endlich do tego słówka pierona. Jakie to ci je gryfne i szykowne i prawe śląskie słowecko. Tym pieronem idzie wypowiedzieć wszystko. Idzie pokazać, i że też sobie jest nerwyjc. I że idzie kozać komuś gibnąć je. Idzie też się je wstyrknąć, lecy kajak słowecko unacyć. I kajsik rzek wycytał, co jest w latach 20 zeszłego wieka jedna śląski Karlus, górnoślązok ze Bytonia, sklinął na ówczesnego prezydenta Republiki Weimarskiej, marszala Paula von Hindenburga i mianował ci go pieronem ognistym. Łapli ci tego hopa szandary, powiedzieli do gerichtu, kaj winowali go o ubliżowanie prezydentowi. Teraz, co sądca nie był isty, co też te słówko gelduje, co tak naisto chciał ten bytoński Karlus powiedzieć? Napisał ci on do tego prezydenta, czy ten prezydent, czy on się czuje bezczelnie sponiewierany, czy jemu ten Bytoniu ubliżował, jego mianował pieron. Na wszystko wiecie, ten grof Hindenburg odpowiedział kurz und bündig, znaczy się króciutko i knoutlowato, nie. No i ten Karlus wylos z tego gerichtu niewinowaty. A na ostatek idzie gryfnie żyknąć za naszym też śląskim Karlusem, za jednym mądrokiem, który się Heinz Olesz mianował tak. Czy ciężko jest, gorąco albo zimno, z głębi uczuć moich wyrażam uczucie, smutek lub żal, słowem mocnym i dosadnym, niezwykłym i radosnym. Pieronie! A lżej jest mi na sercu. Do 100 hierorów gryfnie ci ten hop to powiedział, prawda? Bo sprawił ojciec z pnioku.